Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Ka Seng Hanyotrap Youth Council nong Thamai Radisau Unit, ka balayo ujor na kipat ba jong kasnong Mauling Ro, kasnong domsken room bat kasnong domsken hakabiyadai bat kajing pentrei ka surok PMGSY na nong thamai sya domsken kabala yat shat kinong ilam ka seng marmar kila hiar jurip ya kani ka surok banlap ya kajing shisha bada kaju ka sngi ka seng kala hiar sya ranikor banya kendo ya u executive engineer jong katanat PWD Ranikor division na kabenta banya keren halor kajing trei torti ya kani ka surok Karukom siang ya kini ke surok kamshim lepun hun satya ya ki pajba namar batang hapo asitayo bala dep siang rong ya ke surok karong kala kho bat nalor kata kaseng kala labru ba amshim lashna ya ke nala ban pentut ya ke Hagabaya day bat kini kaseng kala kentu ya ki bor badai pej bakin shimkia halor kini ke kam. Bengiriyo ya ke jimujon ya ki pajba jong kadong bat katan kumtana kaliang jongi kaseng Adin mengliok ketika jujur ngimsem la syong kliti nang lejar malik jengok ketika surak bat kalong ke basisha baga jingpitrai ia ketika surak kalong ke baturmur bat ke baturti hadu kata-kata bat ke bom ajinghun tiru tang kandiat ikipai ba jong kadang bat katan kumta adin mengilik kendu yogi bat pensngoi ketika jingye nakaliang jong ula pular ban simkiai ketika kam bat bania trilang bat ngi gaseng hakiliang borok kumta ka message na kaliang jongi gaseng galong bangi kentu ki kontraktor bahaba ki pentrai ya kanu ka kam kimdai ban chusim kabu lane ban penbiang tangila dismat nre ban ailam ka jingmentoy ya ka jingmentoy ka dong bat ka than hi borok koi sakawiru ni kenturu ya ki bor badikmi ya kani ka kam ba kin sngoba ban simkia nang ba kanlo ka jingmentoi ki pajba jong ka dong ka than namar ni ngimkwa ba ka jingpentrei ka tiga surok kanne tang si benai lane benai ringi kwa ba di angdor ba ka jingpentrei ya ka tiga surok kanlong ka baba bat ka baskam